Bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kehadiran kucing di rumah kita adalah sebagai pengingat bahwa bumi ini bukanlah hanya sebagai tempat hidup manusia saja, namun Allah juga menghadirkan hewan dan tumbuhan yang semuanya saling membutuhkan. Sekecil apapun kebaikan ataupun kejahatan yang kita lakukan untuk sesama makhluk Allah, tak terkecuali kucing liar atau kucing jalanan ini, maka balasan dan dampaknya tentu juga akan kita terima dan merasakannya. Kita semua pasti pernah mengalami rumah didatangi kucing liar ataupun kucing milik tetangga. Apalagi kalau tinggal di perumahan atau kampung yang terdapat banyak kucingnya. Bagi sebagian orang yang tidak senang dengan kedatangan kucing tersebut, pasti akan buru-buru mengusirnya. Namun, bagi orang-orang tertentu yang memiliki rasa belas kasih, pastinya akan senang dan buru-buru mengambil makanan dan air untuk kucing itu, karena mereka percaya bahwa kedatangan kucing itu sebagai pertanda suatu kebaikan. Dalam Islam, kepercayaan ini bukanlah sebuah mitos belaka, melainkan adalah sebuah fakta. Hal ini terlihat dari adanya beberapa hadis yang menjelaskan tentang kucing. Salah satu di antaranya, kucing itu tidak najis. Sesungguhnya kucing merupakan hewan yang sering kita jumpai dan berada di sekeliling kita. Hadis riwayat Tirmizi maka itu, jika kucing tiba-tiba datang ke rumah Anda, sebaiknya jangan buru-buru diusir, karena Anda sekeluarga akan kehilangan kesempatan untuk mendapatkan hal baik atau keberuntungan. Keberuntungan-keberuntungan tersebut antara lain: satu, kucing merasa aman dan nyaman. Kucing yang datang ke rumah menurut Islam menandakan bahwa kucing tersebut merasa aman dan nyaman Kucing ternyata bisa merasakan mana manusia yang akan berbuat baik kepadanya dan mana yang tidak Kucing mengetahui perasaan manusia yang penyayang Konon katanya kucing hanya mendatangi rumah-rumah tertentu saja Menurut Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kucing adalah hewan yang suka berada berkeliling di sekitar rumah kita. Kedua kucing berusaha melindungi kita. Pasti banyak yang belum tahu bahwa kucing datang ke rumah juga membawa pesan melindungi penghuni rumah. Misi seekor kucing di dunia adalah untuk melindungi manusia dari gangguan aura-aura negatif seperti gangguan energi jahat. Selain itu, juga kucing mampu membasmi hewan-hewan pengganggu seperti tikus serangga bahkan ular sehingga rumah akan aman dari hewan-hewan tersebut ketiga isyarat berbagi rejeki Allah sedang mengingatkan kita tentang makna dari berbagi atau bersedekah kepada makhluknya yang membutuhkan karena dalam rejeki kita termasuk makanan kita ada rejeki makhluk lain yaitu si kucing tersebut itu sebabnya mengapa Allah kirim kucing itu datang kepada kita, bukan pada orang lain, yaitu untuk mengambil apa yang menjadi rezekinya yang dikirim melalui tangan kita. Di saat kita mau berbagi dengan kucing itu, maka Allah akan melancarkan rezeki kita. Keempat, pahala berlipat. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rejeki dan pahala yang berlipat bagi manusia yang menyayangi makhluk ciptaannya, termasuk kucing itu. Rasulullah pernah ditanya oleh seorang sahabat, "Ya Rasulullah, apakah berbuat baik kepada binatang bagi kami ada pahalanya?" Lantas Rasulullah menjawab dengan sabdanya, "Pada setiap yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup." Ada pahala dalam berbuat baik kepadanya. (Hadis Riwayat Bukhari dan Muslim) Maka itulah, jika kucing datang ke rumah, menurut Islam adalah membawa pertanda adanya rejeki dan pahala melalui perantara hewan lucu tersebut. Rasulullah SAW bersabda, "Kucing termasuk perhiasan rumah tangga, ia tidak dikotori sesuatu." (Hadis Riwayat Muslim) Kelima, kucing itu membawa pesan Allah. Kucing liar yang datang ke rumah kita bertanda ada pesan Allah yang disampaikan. Kedatangan kucing itu merupakan pertanda bahwa Allah sedang mengingatkan kita untuk murah hati dan berbagi kepada sesama makhluk Allah karena orang yang pelit itu rezekinya jauh. Kalau kita pelit dan enggan memberi makan kepada kucing itu, Sebenarnya kita sedang menolak tambahan rezeki baru yang akan Allah berikan kepada kita Karena sedekah itu penderas rezeki Maka orang yang banyak bersedekah kepada siapapun termasuk kepada binatang Kebaikannya akan dibalas Allah sampai 700 kali lipat Sesungguhnya Allah menyayangi hamba-hambanya yang penyayang Keenam Allah sedang mengajarkan kita tentang keikhlasan Allah ingin kita belajar ikhlas. Mau ikhlas memberi, berilah kepada hewan, karena hewan hanya pandai mengambil, tapi tak pandai mengucap terima kasih. Terkadang kita begitu sakit hatinya saat memberi kepada seseorang, tapi dia tak mengucapkan terima kasih atas pemberian kita. Itu tandanya kita belumlah ikhlas. Kita masih berharap balasan dari manusia, minimal ucapan terima kasih. Lalu, bagaimana dengan hewan? Ia hanya bisa minta makan, kemudian pergi begitu saja, bahkan menoleh pun tidak. Bisakah kita ikhlas dan berharap pahala dari ridho Allah saja untuk kebaikan kita? Jadi, jika seekor si kucing mendatangi kita lain kali, berilah apa yang menjadi rejeki dan yang menjadi haknya, karena perlakuan kita padanya kelak akan ditanya, "Kemana hartamu kau belanjakan?" Oke pemirsa yang budiman, itulah rahasia kedatangan kucing ke rumah kita. Semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.